Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg Hmoob sawv daws, zoo siab tos txais nej los ntsib rau tshooj YouTube Paj Mim Xyooj. Kuv kuj yuav los hais txog xov xwm nyob rau hauv teb chaws Thaib thiab nyob rau hauv lub qab ntuj no rau peb txhua leej txhua tus tau paub thiab tau mloog ua ke. Ntawm no kuv Paj Mim xeem Xyooj, hnub no kuj yog hnub tim 16 lub 4 hlis ntuj xyoo 2563. Tus coj noj coj ua nyob rau hauv teb chaws Thaib los sis yog tus Phon Ek Prayut Chan O Cha, nws yog ib tug coj nyob rau ntawm rooj sib tham nyob rau cov คณะกรรมการนโยบายการเงินการคลัง nyob rau ntawm รัฐบาลชุด no rau zaum thib ib xyoo 2563 no nyob rau ntawm ทำเนียบรัฐบาล no. Xws li tom qab uas lawv tau muaj lub rooj sib tham no tag, tus นายก nws kuj tau tawm los rau nraum zoov no thiab los hais rau cov neeg tshaj tawm xov xwm thiab cov neeg uas tuaj rau ntawm no hais tias nyob rau ntawm cov nyiaj uas 5000 npam uas yuav coj los pab rau cov laj mej pej xeem no, lawv yuav coj los pab rau laj mej pej xeem no rau ntawm lub sij hawm uas muaj txog cov kab mob COVID 19 no. Xws li cov nyiaj no kuj yog ib co nyiaj los pab rau cov laj mej pej xeem uas muaj kev kub ntxhov rau thaum lub sij hawm uas muaj txog cov kab mob COVID 19 no. Xws li lawv yeej ua raws li cov กฎหมาย uas lawv tau hais los ntawd. Dhau li ntawd lawm, lawv haj tseem hais rau cov laj mej pej xeem hais tias yuav tsum ntseeg siab rau cov รัฐบาล no thiab nyob rau ntawm กระทรวงการคลัง thiab nrog rau ntawm nws tshuv รัฐบาล no hais tias yuav muab cov nyiaj uas 5000 npam no coj los rau txhua leej txhua tus pab rau cov laj mej pej xeem no txhua rau ntawm peb lub hlis no huv tib si. Li ntawd nyob rau ntawm cov รัฐบาล no lawv kuj haj tseem hais tias lawv yuav ua zoo saib rau kev uas mus qiv nyiaj los siv rau ntawm uas lawv tshuv รัฐบาล no thiab kom yav tom ntej tsis txhob muaj txog teeb meem txuas ntxiv lawm. Li ntawd nyob rau ntawm nws tus kheej kiag xwb nws kuj paub thiab pom txog cov laj mej pej xeem ntawd txoj kev kub ntxhov huv tib si. Ntawd qhov no kuj yog ib qho uas tus นายกรัฐมนตรี nyob rau hauv teb chaws Thaib no nws tau hais los tom qab uas lawv tau muaj lub rooj sib tham nyob rau ntawm ทำเนียบรัฐบาล no hais txog cov nyiaj uas 5000 hais tias yuav muab rau cov laj mej pej xeem siv nyob rau thaum lub sij hawm uas muaj txog cov kab mob COVID 19 no. Ua tsaug qhov xov xwm uas nyob rau ntawm lub phem Khauv Xum uas kuv coj los hais rau peb txhua leej txhua tus tau mloog no. Yog hais tias nej leej twg xav paub xov xwm dab tsi nyob rau hauv teb chaws Thaib los sis nyob rau hauv ntiaj teb no no los nej kuj caum raws kuv tau nyob rau ntawm kuv tshooj Vaj Mim Xyooj no. Pab กดไลค์ กดแชร์ thiab กดติดตาม rau ntawm kuv tshooj no. Yog muaj xov xwm dab tsi tshiab tshiab no kuv yuav coj los hais rau peb txhua leej txhua tus tau mloog ua ke. Hnub no sib ntsib li no xwb, nyob zoo.